procession, si blanche, si gothique, dans ma Flandre natale, au temps des fêtes Dieu, blanche comme on en voit, sous un ciel calme et bleu, remplir de leur lenteur les lointains des triptyques, si lente, dans le bruit des cloches s'animant, le bruit des carillons et des cloches bénies, qui semblaient tout au loin répondre aux litanies, et mener le cortège au fond du firmament, si lente à marcher sur les herbes coupées, qui revivaient un peu sous le vent approchant, des cantiques latins dont le grave plein chant mélancolisait l'air avec ses mélopées. Si lente, on voyait dans les beaux soirs tombants des étendards brodés de roses symboliques et des chasses d'argent ou d'ormes des reliques et des aignes pascal pavoisés de rubans. Puis s'avançaient, parmi le frisson des bannières, tous les enfants de chœur, dans leur rouge attirail, aux cheveux de micelle, aux robes de vitrail, comme dans un parfum d'indulgence plénière. Des madones, des cœurs traversés de couteaux, avec leurs manteaux bleus, aux yeux de pierreries, émergeaient au milieu des longues théories. Ils souriaient debout sur leurs grands piédestaux. Des groupes recueillis de pâles orphelines, tristes, portaient des lits comme les âmes d'or de leurs parents défunts qui reviendraient encore pour frémir dans leurs mains dévotes et câlines. Là, l'église souffrante au voile violet, puis les martyrs chrétiens portant de grandes palmes, avec les bienheureux du paradis si calme, qui glissent sous leurs doigts les grains des chapelets. L'église triomphante est soudain apparue, en rose, tout en rose, en tulle rose éclair, couleur de renouveau fleuri, couleur de chair, comme un lever d'aurore incendiant la rue. Puis voici les abbés en dalmatique d'or, les chanoines songeurs dans leur camail d'hermine, tout un cortège grave et lent qui s'achemine, dans le silence doux du beau jour qui s'endort. Et tout là-bas, parmi les bleuâtres traînés, du liturgique encens qui parfumait le soir, devant le baldaquin où luisait l'ostensoir, les encensoirs volaient, mouettes enchaînées. Et l'évêque, debout sur le peuple chrétien, crosse en main, mitre en tête, élargissait ses gestes, comme un semeur jetant, dans les moissons célestes, les graines du Seigneur dont il était gardien. Les musiques, les bruits de clochettes, les vierges s'éloignaient lentement au feu des chandeliers, comme si tout au loin de vagues escaliers, les yeux sont traînés par des rampes de cierges. Et, dans l'éloignement, des lambeaux d'oraison revenaient émouvoir les foules obsédées, et des adieux d'encens ou de fleurs décédées se traînaient dans le vent avec de bleus frissons. Ainsi mon âme, ainsi mon enfance perdue, mes amours, mes désirs avaient leur reposoir, leur convoi blanc marchant dans un brune encensoir, et leur dais d'argent neuf pour la Vierge attendue. Mais la procession n'a chanté qu'un moment, et mon âme n'a plus dans le noir de ces rues qu'une foule grouillante et d'absurdes cohues, de rêves qui s'en vont mélancoliquement.